Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Хас өрөбүл ахсын эһигини кытта көрсөрбүтүттэн олус диэн долгуйабыт, үөрэбит. Дорооболорун доҕоттор! Бүгүн биһиги эһиэхэ анаан олус интэриэһинэй бэлэмнээтибит, интэриэһиргиэххит диэн саныыбыт. Биэриибитигэр кыттыан баҕалаахтары үөрэ-көтө көрсөбүт. Үлэ бириэмэтин кэмигэр 4-2 03 4-3 нүөмэргэ эрийэн редакцияҕа билсин, эбэтэр электроннай аадырыспытыгар суруйуҥ. Интэриэһинэй, талааннаах дьоннор тустарынан кэпсиэххинин сөп. Санатабыт биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Кэлбит ыалдьыттары кытта кэпсэтиигэ кыттыһан биһиэхэ эрийэн кэлиэххитин сөп. Саҥа сылы көрсө дьэ үгүс уларыйыылар таҕыстылар. Биһиги биэриибит аҕа саастаахтарга аналлаах буолан биллэн турар пенсия туһунан вопрос сытыытык турар. Хас биирдии пенсионеры кини тус пенсиятын кээмэйин боппуруоһа хайаан даҕаны интэриэһиргэтэр. Бу үүммүт 2016 сылга пенсия хаһан уонна хас бырыһыан үрдүөҕэй? Дьэ бу туһунан биһиэхэ сиһилии быһаара кэллэ Россия пенсионнай фондатын Саха сиринээҕи салаатын управляющайа Георгий Михайлович Степанов. Үтүө күнүнэн, Георгий Михайлович. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бу саҥа дьыл эмиэ көрсө сылдьыбыппыт, олох атын боппуруостары таарыйбыппыт. Бүгүн дьэ бу үүммүт сылга туох уларыйыылар бааллар эбитий? Страховой пенсия үрдээһинигэр туох таҕыста? Баһаалыста, сиһилии кэпсээн. Махтал. Отон элбэх кэпсэтии барда, бары билэ-көрө истэ телевидение, хаһыат, радио олох бу кэнники сылларга кэнники кэмнэргэ толору кэпсээтэ. Арааһы кэпсээтилэр, ол быһыгар этим батсааптарбыт, социальнай ситимнэрбит сороҕор орно да суох сураҕы садьыгы тарҕатар буола сырыттылар. Бу үлэлээбэт пенсионердарга отой да пенсия төлөммөт үһү да диэн кэпсии сырыттылар. Пенсия сааһа үрдүүр да үһү диэн кэпсии сырыттылар. Ол гынан баран оттон бу 15 сыллаахха киирбит ити ааспыт көрсүһүүбүтүгэр кэпсээбит сокуонум нуормата барыта үлэлиир толору. Ол чэрчитинэн уонна бу ахсынньы ый бүтүүтүгэр эмиэ саҥа сокуон ылыллан турар. Олунньу ыйга бастакы бу быһыллааҕы бастакы пенсия үрдээһинэ буолуохтаах. 4% диэн быстылар. Маны оттон элбэх киһи тоҕо кыратай урут 70 бырыһыаҥҥа эбии үрдэтэллэр этэ диэн оруннаах ыйытыылаахтар. Оттон тута этиэхпин баҕарабын бу сокуоҥҥа иккис ыстатыйалаах. Онон бу сыл иккис аҥарыгар дойду үбүн-аһын балаһыанньатыттан көрөн бу ааспыт 15 сыллааҕы инфляцияны ситэрэр гына эмиэ иккис индексация оҥоһуллуон сөп. Онон бу олунньу, олунньу маныгы күнүттэн 4 бырыһыаннаах үрдэтии күүтэр бу страховой пенсияны ылааччыларга. Ол гынан баран тиэппитим курдук, урукку курдук барыларыгар буолбатах, чуолаан үлэлээбэт пенсионердарга бу үрдээһин оҥоруллуо. Оттон үлэлиир пенсионер хамнастаах, үптээх, астаах, ол өйдөнөр дьыала. Онтон бу аҥардас пенсияҕа олорор дьоннор, аҥардас пенсиянан эрэ иитиллэн олорор дьоҥҥо бу 4 бырыһыаннаах үрдээһин бу олунньу манныгы күнүттэн оҥоһуллар. Инне үрдээх элбэх киһи ыйытар хайдах быһаараҕытый үлэлиирин үлэлээбэтин диэн. Онон биһиэхэ квартал аайы тэрилтэлэр бары отчуот туттараллар. Ол курдук балаҕан ыйын 30 күнүнээҕи туругунан биһиэхэ сведения барыта киирэн сытар. Бу киһи үлэлиир үлэлээбэт диэн. Онтон дьэ ол кэнниттэн үлэҕиттэн уурайбыт буоллаххына, эбэтэр төттөрүтүн үлэҕэ киирбит буоллаххытына, бу биһиги пенсионнай фонда улуустааҕы куораттардааҕы управлениебытыгар кэлэн пенсионердар сайабылыанньа хоруйуохтаахтар. Балаҕан ыйын 30 кэнниттэн үлэлээн бүппүт дьоннор. Онон холобура бу олунньу биир күнүгэр диэри оннук сайабылыанньа биэрбит дьоннор олунньуттан ол үрдэтиини ылаллар. Онтон олунньу кэнниттэн биһиги ити хайабылыанньаны ыам ыйын бүтүөр диэри ылабыт. Инник хайабылыанньалары олунньу кэнниттэн хайабылыанньаларын аҕалбыт пенсионердэр он били хайабылыанньа бүт күннэрин кэнниттэн кэлэр ыйдат ыйтан бу үрдээһини ылаллар. Холобура, олунньуга аҕаллахтарына, кулун тутартан үрдэтиллибит пенсияларын ылаллар. Онон бу олунньу биир күнүгэр дылы үлэлээн бүппүт, уурайбыт буоллаххытына, олунньу биир күнүгэр диэри тиэтэйин, хайабылыанньаларгытын уонна хайабылыанньаҕытыгар хайаан даҕаны үлэлээн бүппүкүтүн туоһулуур документ наада. Ол эбэтэр сөптөөх суруктаах трудовой үлэ киниискэтэ буолуон сөп, эбэтэр үлэ биэрээччи тэрилтэҕит бирикээһэ бу Мария Ивановна пенсионерка уурайда диэн. Онон бу быйылгы индексация арыычча уратылаах буолуо. Онтон бу ити ыам ыйыгар эрэ диэри ылабыт диэтим инник хайабылыанньалары. Онтон бу муус устартан тэрилтэ барыта биһиэхэ ый аайы кылгатыллыбыт отчуот түһэрэр буолуоҕа. Биһиэхэ маннык пенсионер үлэлиир диэн. Оччотугар кэлин өттүгэр биһи пенсионердартан туох даҕаны хайабылыанньа көрдөөбөккө эрэ бэйэбит бу үлэлиирин үлэлээбэтин быһаарабыт. Аха, оттон пенсионердар биһи өттүн үлэбит сыалбыт диэн бу пенсионердар элбэхтэ сылдьыахтаахтар. Биһи биһиэхэ баар чахчыларынан биһи алайтараммыт, ону туһанаммыт оттон бу кинилэр пенсионнай хааччылыыларын быһаарыахтаахпыт, хааччыйыахтаахпыт. Оттон манта сиэттэрин ити саха иһигэр быһа холоон холобура хас үлэлээбэт пенсионер баарый? Оттон биһиэхэ быһа холоон диэн буолбатах. Биһи олох билигин чопчу билэбит. Ити эппитим курдук балаҕан ыйын 30 күнүнээҕи туругунан биһиэхэ 106 тыһыынча кэриҥэ пенсионер үлэлиир. Холобура ити страховой пенсияны ылааччы пенсионер билигин 236 тыһыынча. Онтон 106 тыһыынчата үлэлиир. Иннэ гынан бу олунньу ыйдааҕы пенсия үрдээһинин 130 тыһыынча кэриҥэ киһи ылыахтаах диэн биһи ааҕан суоттаан олоробут. Онно эбиллэллэр ити эппитим курдук балаҕан ыйын кэнниттэн урайбыт дьоннор. Биһиэхэ ол дьоннор, ол оннук дьоннортон билигин бу хайы үйэ бу пятницатааҕы туругунан тыһыынча, балтараа тыһыынчаттан тахса хайабыланньа киирдэ. Биһиги үлэлээн бүттүбүт, онон олунньуттан биһиэхэ пенсияны аҕалын диэн. Онтон эппитим курдук төттөрү быһыы эмиэ баар буолуон сөп. Ким эрэ төттөрү үлэҕэ киириэн сөп. Бу алтынньы, сэттинньи ыйга. Оччотугар кини биһиэхэ кэлэн эмиэ хайабылыанньа хоруйуохтаах. Мин бу үлэҕэ киирдим, онон бу холобура үлэлиир пенсионер буоларым быһыытынан оттон маннык ону биллэрэбин диэн хайабылыанньатын эмиэ биһиэхэ аҕалыахтаахтар. Күндү көрөөччүлэр биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, интэриэһиргиир ыйытыылардаах буоллаххытына баһаалыста биһиэхэ эрийэн кэлиҥ. Сөп, Георгий Михайлович, онтон бу холобура урбаанньыт быһыытынан арай дьэ үлэлиир буолла. Пенсионер холобура. Ити вопрос, ити ыйытыыны эмиэ биэрэллэр. Билигин холобура бу пенсионердар да ортолоругар урбаанньыттар бааллар. Сааһырдыбыт, кырыйдыбыт диэн олорботтор, үрдээҕин дьаһанар бэйэлэрин иннилэрин көрүнэр дьоннор бааллар. Урбаанньыт диэн эмиэ үлэлиир киһи ахсааныгар киирэр. Кини урбаанньыт быһыытынан нолуок төлүүр, урбаанньыт быһыытынан страховой взнос төлүүр, онон кини бу үлэлээх, дьарыктаах киһи быһыытынан ааҕыллар, ол аата бу олунньутааҕы индексация киниэхэ тиэхэ сөп. Билигин 39 тыһыынча кэриҥэ урбаанньыттаахпыт Саха сиригэр. Онтон сэттэ тыһыынча 600 киһитэ бу пенсия сааһын сиппит дьоннор. Аха, ол кинилэр эмиэ оттон үлэлии-хамныы сылдьар дьон кэккэлэригэр киирэллэр. Телефон кэллэ. Алло. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Истэбит, аха. Алло. Истэбит, истэбит, хаҥара. Эти Сахария прожиточный минимум 10 тыһыынча 4 мөөх диэһилэр дии. Онто эти хыл икки саҥарар эмиэ биллэр дии кэлэр хылга биирдэ биллэр да минимум. Ити прожиточный минимум ото бу олорор алын олорор ороскуот киһи олорор ороскуотун алын кээмэйэ биһиэхэ Саха Республикатын правительствотын уурааҕынан бигэргэнэр, кини квартал аайы бигэргэнэр. Квартал аайы. Онтон өссө биир эмиэ прожиточный минимум бар. Ити буоллаҕына бу биһиэхэ холобура кыра пенсиялаах дьоннор эмиэ бааллар. Ол туохта кистэл буолбатах, ыстааһа суох, үйэ саас тухары үлэлээбэтэх, там оҕолорун көрөн олорбут, оҕонньорун көрөн олорбут, особенно бу дьахтар аймахха бар. Ол биһиэхэ хокуоммут этэр бу прожиточный минимумтан кыраны пенсионер ылыахтаах диэн. Дохуота онтон кычча диэн. Ол иһин холобура итинник кыра пенсиялаах дьоҥҥо бу прожиточный минимум таһымыгар диэри тириэрдэн биэрэр эмиэ оннук прожиточный минимум таһымын Ил Түмэн анал хокуонунан сылга биирдэ олохтуур уонна ол кыра пенсионер пенсияны ылар дьоннор ол прожиточный минимумҥа тиийэ сылы быһа эбии республика үбүттэн аһыттан бюджетыттан эбии төлөбүр ылаллар. Нууччалыы эттэххэ онтукайын бу региональный социальный доплата диэн. Бу социальный төлөбүр прожиточный минимумтан аҕыйаҕы ылыахтаах пенсионер. Махтал. Өссө төлөпүөн кэллэ. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн истэбит хаҥарын. Аха, мин булаана быйыл Октябрь октябрь ыйга пенсия тахсыбытым, биэһэн сааспын толбутум. Уонна билигин бу январь буолуор дылы пенсиябин ыла иликпин. Тиийэ тиийэ сылдьабын, мин былаана сентябрьга биэрбитим, ону улуустар запростара, улуустар архивтара ду туохтара Эн ханнык оройуонтан хаҥараҕыный или Дьокуускай куоратты? Мин онон бу пенсия тахсыбыт киһи просто билин хомойор эһигэрим. Суох да суох, суох да суох. Эн хантан эн хантан эрийэҕиний оройуонтан ду? Мин октябрьга толбутум. Хо, отон эн хантан эрийэҕиний Дьокуускай куорат дуу, оройуон дуу? Хайа улуустан кэлли бу? Төлөпүөн? Аха, чэ, оттон инник туох араас быһыы майгы эмиэ тахсааччы үксүн документ итэҕэс буолар. Бу холобура атын оройуоннарга үлэлээбит дьоннор Дьокуускайга кэлэн пенсияҕа тахсаллара. Билигин осон Дьокуускай куоракка элбэх киһи көһөн кэлэр тыа иһиттэн. Ол онно хомойуох иһин ити урукку кэмҥэ тэрилтэлэр кадровай делопроизводстволара сорох ардыгар олох быстар мөлтөх буолар. Хороҕор биһиэхэ үлэ киниискэтэ да суох дьоннор тиийэн кэлэллэр. Ол иһин буоллаҕына итинник эмиэ харгыстар тахсыахтарын сөп. Ол гынан баран мин санатан этиэхпин баҕарабын биһи сокуон быһыытынан биһиги үс ый устата тиийбэт докуменнары бу пенсия ананарыгар тиийбэт докуменнары кэтэһэр бырааптаахпыт. Онтон чопчу бу көрөөччүгэ этэр буоллаххына, тугу эрэ кытта сөбүлэспэт буоллаххына, бу Дьокуускай куораттан эрийэр буоллаххына эбэтэр улууска олорор буоллаххына, пенсионное управление салайааччыларыгар эбэтэр миэхэ туспа бу тус бэйэбэр кэлэҥҥит бэйэҕит кыһалҕаҕытын этиэххитин сөп. Мин Чернышевскай уулусса 4 нүөмэрдээх дьиэтигэр үлэлиибин. Сэрэдэ аайы бу гражданнары приемнуубун. Үс чаастан онон баһаалыста кыһалҕалаах буоллаххына кэлин быһаарсабыт. Биһиэхэ инник быһыы-майгы аҕыйах да буолааччы тахсар. Ол гынан баран киһиэхэ бартын быһаарыахха наада, өйдөтүөххэ наада. Оччоҕунуттан иһин бартыгар орун-орунугар туран иһээччи. Эп дьэ уонна кылгастык холобура биир кэмҥэ кэмнээх үрбэ тыһыынча сокуобайдаах төлөбүргэ дьэ Ийэ хапытаалыгар. Ийэ хапытаалыгар. Ити элбэх оҕолоох ийэлэр ийэлэргэ сыһыаннаах оҕолоргутугар сиэннэргитигэр интэриэстээх буолуо дии саныыбын. Ити хапытаалы ити бу хэпкэттин кулун тутар 31 күнүгэр диэри, ол ата бу кулун тутар бүтүөр диэри биһиги сүүрбиир кэмнээх, сүүрбэ тыһыынчалаах туох төлөбүр оҥоробут. Өскөтүн кинилэр ийэлэрин ийэ хапытаалын 100% туһана илик буоллахтарына. Онон ити эдэр элбэх оҕолоох ийэлэргэ этиэм этэ, ыксаан, кэлин. Онон ийэ хапытаалын эбэн этэр буоллахха, ити программа үлэтэ икки сыл уһатылынна. 2018 сыл бүтүөр диэри, онон эдэр ыаллар баар буоллахтына ыксаан, 2 сыл хаалла. Уоннаттан быйыл ити холобура урут өттүгэр, урукку өттүгэр биһи үс хайысхаҕа туһанар этибит. Дьиэ боппуруоһун быһаарарга, оҕо үөрэҕин төлөөһүҥҥэ, ол быһыгар уһуйааннарга эмиэ уонна ийэ пенсиятын хаҥатыытыгар, элбэтиитигэр накопительнай пенсиятын, онтон бу 16 сылтан өссө төрдүс көрүҥ кэллэ, инбэлиит оҕолоох ыаллар бу инбэлиит оҕолорун социальнай реабилитацияларыгар эмиэ төлөбүр быһыытынан туһаныахтарын сөп. Онон ийэ хапытаалын туһаныыта бу 16 сылтан кэҥээтэ уонна ити мин ханыахпар олох кыдьык наадыйар дьоҥҥо ананна диэхпин баҕарабын. Сөп, дьэ, Георгий Михайлович, эйиэхэ истиҥник махтанабыт, наһаа үчүгэйдик сиһилии кэпсээтиҥ. Билигин биһиги чэгиэн чэбдик буолуоҕун диэн рубрика көһөбүт. Өссө да дорооболорун. Ааспыт сырыга ити оҥотторо диэр системабытыгар аллараттан бу атах сүһүөхтэринэн үөһэ тахсан бу санныгы сүһүөхтэрэ тиийбиппит. Бүгүн буоллаҕына бу тоҥолох сүһүөхтэрэ, уонна бу бэгэччик сүһүөхтэрэ уонна тарбахтар диэн. Ол онон бу системабыт бүтэр. Итим өссө төгүл хатылаан этебин бу биэн сэттэ упражнениялаах систематтан Косузен иши уонна бу мин айбыт системабыттан ити телевизорга биһиги примерно аҥарын эрэ кэриҥин көрдөрдүбүт эпке. Уонна атын ити бириэмэ тиийбэт ол иһин көрдөрбөтүбүт. Онон буоллаҕына бу ханныбыт кэнниттэн де бу тоҥолох сүһүөҕэ кэлэр. Тоҥолох сүһүөҕэ наһаа эчэйиилээх. Бу тоҥолох наһаа эчэйиилээх уонна тымныылаах. Тымныыттан наһаа харыстыахха наада тоҥолоҕу уонна бу бэгэччиги. Былыр биһиэхэ сахаларга хара таҥаһа диэн баар этэ. Баар буолар этэ батта. Уонна өссө тэринэр дьоннор бу тоҥолохтору кытары таҥастыахтууллар, тиктэллэр этэ. Бу сүһүөхтэрин харыстааннар. Ол гынан баран дьэ эрчиллэргэ буола холуор бу бу илибитин туора уунан бараммыт бу хаамай сүрүн эрчиллии Тоҥолох сүһүөҕэр бу. Иннинэн бу оҥордубут, бу кэннинэн оҥордубут. Бу. Аҥардас бу маннык эрэ буолбатах. Бу эрийии ордук туһалаах бу. Манна бу иҥиирдэр быччыннар бааллар, бу тутаайдар. Манна бу массажтааһын эмиэ баар бу. Бу бэгэччикпит сүһүөҕэр диэри бу тоҥолохпут сүһүөҕүттэн бу маны күүскэ маннык массажтаатахпытына манна воспалительный процесс дуо барар сөптө. Тоҕо диэххэ сиэкпит аһаҕас буолла диэбэт да. Ол иһин тымныы барыта сиэкпитинэн киирэн хаамай тоҥор сирбит бу мантан маныаха диэри бу манан наһаа тымныйар ол иһин манна воспалительный процесс баран тымырдарбытын баттаан капиллярдарбыт устун хаан барыыта манан ачаан хаалар. Сүгүн барбат. Ол иһин маны бурдук массажтааммыт тоҕоон биэриэхпитин наада буолар. Онтон бу бэгэччикпитигэр манна буолааны эмиэ бу эрийэр упражнение бу. Бу үчүгэй бу. Төттөрү-таары бу эрийии. Уонна бу үөһэ аллара. Бу уонна бу. Ити бэйэтинэн оҥоруу. Онтон буолаана би күүскэ туохтаан оҥордохпутуна бу күүрдэн биэрэн оҥордохпуна бу бу эбэтэр бу баттааммыт оҥордохпутуна бу. Онтон ити кэнниттэн бу бэгэччэппит кэнниттэн дьэ бу тарбахтарбытыгар манан сүдэ элбэх сүһүөхтэр бааллар бу. Илиибитэр бу тарбахтарбытыгар дыр үтүмэннээх элбэх сүһүөх баар. Бу түөрдөнтөн тахса сүһүөх уҥуохтар бааллар манна. Ол барыта хамныахтарын наада буолар. Ол иһин буолааны бу эмиэ эргитэ сылдьан бу бу тарбахтарбытыгар бу үлэлээтибит. Тарбахтар бу маннык үлэлээһин уонна эмиэ бу тарбахтарбытын баттааммыт бу. Били хаҕылынтыр хытан эрэ маннык баттааһыны көрдөрбүтүм буолар. Көрдөрбүтээм дуу бу. Ити. Онтон була дьити системэбит ити ити бүттэ. Ол кэнниттэн булаан дьэ итин бүтэрэн барамы холор ити хастадаҥҥа зребетин гимнастика итини бүтэрэн баран дьэ кытайдар кытайдар бурдук расслабить гынар упражненияларын оҥотторобун мин дьоммор бу сүөхпүтүн токуруттубут бу мантан халгыны баһан ылар курдук өрө тыыныы бу аны буолан тыынарбытыгар тылбытын таҥалайбытыгар анньабыт уонна айахпытынан бу тыынабыт уонна оннук же айахпытынан таарабыт диэн оччо бу тахсар бу Ити биэстэ эттэ ити оҥордубут. Ол кэнниттэн бу бэйэбит эмиэ айыыбыт курдук буолар. Холобур бу атахпытыгар төбөтүгэр тахсан бараммыт эбэтэр буолан маны чэпчэкитик маннык оҥоруохха сөп. Илиибитин босхо ыытан бараммыт. Дете системабытын көрдөрдүбүт ити бартын ити манан бу Касуза Ниши онно ити Япония инженері ученый айбыт системете онно мен айбыт системам манан ити бүтэһикте упражнениетин көрдөрдүм бартын бу күнгүттэн хаҕаламмыт ити аҥарын кэриҥин көрдөрдүбүт онтон буоллаҕына кэлэр сырыыларга буоллаҕына биһиги Тибет монахтарын систематыттан хаҕалыахпыт эптэ. Тибет монахтарын системата аҕыйах упражнениялаах гынан баран ол үрдээх наадалаах упражнениялар. Те 5-6 упражнение бар. Бары хуаҕа. Оны буоллаҕына телевизорынан көрөөччүлэр баһаалыста дьэ ол Тибет монахтарын кэннигэр кытаанаңҥыт бэйэ тустан ыларын биһиги буоллаҕына бу кэлэр ый олунньу 16 күннэригэр доруобуйа күнэ диэни республика үрдүнэн оҥороммут Кыайыы биэһин сыла дыбарыаска элбэх оздоровительнай гимнастиканы дьарыктанар ону сөбүлүүр дьоннору мунньаммыт семинар, мастер-класстары, семинардары, быыстапкалары ыытаары сылдьабыт. Ол онно бу кыалыннаҕына биһиги ити мин оҥотторбут ити икки системам дискатын оҥотторбут өссө тархадыахпын. Мин отуттан тахса оройуону кэлэйдим, онно хас сылдьыбыт оройуонум аайы ити дискаларбын барытын тарханан бүтэрэн кэбистим. Холобур билигин эһиги Чэ уонна кэлэр эфиргэ өссө халкыахпыт. Эһиги буоллааны бу Оннук махтал дэбдиргэлэр буоллун. давайте. Билигин рекламаҕа тохтобул. Кытаатын. Махтал буоллун эһиэхэ. Бу түмсүү салайааччыта Анастасия Константиновна Захарова. Үтүө күнүнэн, Анастасия Константиновна. Дьэ бу үрдээх кэлэн күнү көрдөрдүгүт. Баһаалыста бу түмсүүн туһунан биһиэхэ сэһэргээ эрэ. Бүгүн биһиги бу алаас оһуордара сүрдээҕин долгуйан тураммыт бу передачаҕа кытта кэлэн олорорбутуттан наһаа үөрэбит. Биһиги бу Дэбдиргэ диэн Таатта улууһун кыра бөһүөлэгэр бөһүөлэгэр 2007 сыллаахха ансаамбыл тэрийбиппит. Онно киирэллэр аҕа саастаахтар, үлэлии сылдьар орто саастаах үлэһиттэр уонна эдэр ыччат диэн тэриллибитэ. Онно 2007 сыллаахха туохтаан тэриллэн бараммыт ол сыл улууска буолар үҥкүү күрэхтэригэр кыттан барбыппыт. Бастакы кыттыыбыт наһаа үчүгэй гран-при буоламмыт, олох сүргэбит көтөҕүллэн, таҥас тиктэрэргэ, үчүгэйдик дьаһанан, онно-манна барарга-кэлэргэ сразу балааннаммытынан барбыппыт. Тойтохха билин олох наһаа сайдыылаах, наһаа кэрэ сирдэр бааллар, киһи дьиэтиттэн тахан алдьыан, хайыан баҕарар буоллаа дии. Аны ол кэмҥэ сокращением бөҕө буолан хаалбыт анньыгынан дьон хайдара били уйулҕатын уларыйар кэмэ сана аха оннук диэн сыал курдук этэ. Онтон дьэ ол туохтаан бу таҥаспытын буоллаҕына биһиги эмиэ Дэбдиргэттэн төрүттээх Карсанаева, Татьяна Карсанаева диэн Чурапчыга олорор. Киниэхэ хакаастааммыт бастакы көстүүмнэрбитин тиктэрбиппит. Уонна дьэ бу Ньургун Вячеславович Афанасьев диэн манна билсэр уоллаахпыт. Туоха молодежка үлэлээбитэ. Ол уол дьэ миэхэ тахсан наһаа үчүгдүк Турцияҕа фестивальга ыҥырбыта. Соһуччу үөрүү тойбут. Наһаа үөрбүппүт уонна ынырык үөрүү олох түргэн баатык программа туруораммыт. Сайын наһаа үчүгэй Турция диэн дойдуну бараммыт көрөн, истэн, сынньанан олох наһаа үчүгдүк кыттан кэлбиппит. Онтон ол хас үҥкүүлээх бараһдьыбыккытый? Онно була сыалай 15 мүнтэлээх программа этэ. Онно бу үҥкүүбүт, бу үҥкүүбүт бу хаҥа хаҥа таҥаһынан дьонно сүрэхтэммитэ. Уонна Турция курдук киэҥ баҕайы просто тыһыынчанан киһилээх стадиоҥҥа наһаа үчүгэй үҥкүүлээммит олох наһаа үчүгэйдик биһини көрсүбүттэрэ уопсайынан хорох-хорохпут холобур Москваны итик тас дойду хаҥа көрдөхпүтчи инньэ гынан оннук гынаммыт кэлэн сэргэхсийии бөҕө аны буллаҕына туохтаатыбыт кэлэн баран икки сылынан эмиэ хайаан да барабыт диэн былаан былааннанныбыт ол былааннанан бараммыт туохха икки сылынан Македонияҕа бардыбыт. Македонияҕа эмиэ фестивальга ол Ньургун уолбут ыҥыран, эмиэ барытын бэйэтэ тэрийэн, путевкатын булан, дьэ биһини кини куратор курдук илдьэ барар. Үчүгэй оҕото. Кырдьыктаан. Киниэхэ түгэннэн туһанан Ньургуммуту Ньургун Вячеславовичка наһаа махтанабыт. Уонна Македонияҕа бараммыт эмиэ наһаа үчүгэй Ахрит диэн эмтээх күөл кытыытыгар сытан ол иннэ буолла Черногорияҕа сытаммыт олох хас күн этэй? Алтай күн олох муора кытыытыгар сытаммыт олох чисто сынньанныбыт. Олох умнуллубат күн. Умнуллубат түгэннэри ол уолбут наһаа бэлэхтээбитэ. Онтон дьаахрит эмтээх күөл кытыытыгар кэлэммит ол фестивальга кыттаммыт эмиэ наһаа үчүгдүк сылдьан кэлбиппит. Уонна оттон туох баар улууска ыытыллар тэрээһиннэргэ барытыгар кыттабыт. Барытыгар була активнай позицияны тута сатыыбыт. Уонна бу эмиэ түгэнинэн туһанаммын бу дьоммор-сэргэбэр бу сылдьар дьарыктанар дьоммор наһаа махтанабын. Кинилэр өйөбүллэрэ суох буоллаҕына өйдөһөн өйдөһөн баран кэлэр Оттон бу үҥкүүттэн ураты өссө туох дьарыктар баалларый бу түмсүүгэ? Мавра Павловна Матаннанова баһаалыста билиһиннэриэ. Бу алаас оһуордарыттан ураты өссө араас элбэх түмсүүлэр бааллар. Холобура, оһуор тойуга диэн бу былыргы үгэһи, өбүгэ үгэһин чохсутэннэр бу туох ат ат симэҕин тикпиттэрэ араас элбэх уонна фестивалларга үҥкүү таҥаһын тиксэллэр уонна хахалы таҥаһы тигэллэр кинилэр уонна бу холобура 75 саастаах Аргунова Мария Константиновна тикпит туга дэпсэтэ уонна буоллаҕына ону таһынан өссө кинилэр. Араас выставкаларга кытталлар. Өссө бу биһиэхэ ол бу эрэ үҥкүү ансамбла буолбатах, көмүс күһүн диэн эмиэ ансамбл баар. Ол ансамбл буоллаҕына пенсиялаахтар онно үксүлэрэ онно үҥкүүлүүллэр. Манна таһынан өссө биһиги бу тута сылдьар чорооннорбутун уустарбыт бэйэлэрэ оҥорбуттара Софрон Егорович Оросин диэн. Манна таһынан өссө Амсай диэн түмсүү бар. Анна Константиновна Аргунова халайар. Олор кинилэр былыр-былыргаттан бу өбүгэ астарын иин бардын хайааннар манна кэлэннэр эмиэ кыттыбыттара. Манна туохха телевидениеҕа уһуллубуттара. Үчүгэйиэн бу сиргэ диэҥҥэ Лебедева Мария Семеновна. Уонна маны таһынан ыччат түмсүүтэ диэн ветераннар түмсүүлэрэ баар бу кинилэр түмсүүлэригэр пенсия тахсыбыт киһи сразу онно киирэр ветеран эрэ буолбатах. Инньэ гынаннар бу манна түмсэннэр араас фестивалларга кыттан, спартакиадаларга кыттан, пенсия тахсыбыт киһи сразу эдэригэр түһэр. Онно хэттон аҕуон саастаахтар аарма кырдьаҕастар ортолоругар биоһаннаах киһи диэн оҕо буоллаҕа дии. Оннук. Батта оны сразу пенсия таҕыстын да эдэргэр түһэҕин. Онно сүүрэҕин, үҥкүүлүүгүн. Ол курдук биһиги дьэ араас элбэх түмсүүлэрбит интэриэһинэйдик үлэлээн олороллор. Наһаа үчүгэй. Махтал. Уонна өссө туох кэпсээннээххитий? Оннуттан туох Туох былааннааххытый өссө инники? Аһата инники былаан бөҕө баар, хаҥан үҥкүү бөҕө туруохтаах. Холобур, Эн кырдьык даҕаны бу үҥкүүгүтүн ким туруорарый? Оттон үҥкүүбүн бэйэм Бэйэҥ туруорабын. туруораҕын. Аха, уонна ол бастаан музыкатын булан бараҥҥын, толкуйдаан бараҥҥын дьэ бу сөптөөх эбит диэн хайдах эрэ наһаа эрдэттэн оҥостубаппын, конечно, сөп маннык-маннык дии түүннэри-күнүстэри ону толкуйдаабаппын. Просто дьоннор муһуннулар даҕаны, ону көрдүм даҕаны бэйэм хайдах эрэ маннык иэйиим киирэн туран хаалар биир үҥкүү. Хороҕор вообще турбат, хороҕор бу бары көмөлүүбүт, маннык гыныахха, маннык гыныахха диэн этэн биэрдэхтэринэ кырдьык бу бассар эбит диэн оннук туран хаалар. Ол гынан баран оннук түргэнник турар үҥкүүн хааҕыйах, атаак былаана кырдьык Ото ордук ханнык үҥкүүлэри туруораҕытый? Мин сахалыы, сахалыы үҥкүүлэр саастаахтар. Оттон бу кэлэн далбар хотуттар олороллор дии. Эр дьоннор кытталлар дуо? Оттон биһи ансамблбытыгар эр дьон диэн ол арба маннык өссө биир тугу умнубуппун бу дэбдиргэҕэ мин аҕуон сэттэ сыллаахха кийиит буолан бу үҥкүүһүт аатын хореограф аатын ылан кэллэҕим дии. Онно кэлбиппэр миигин ытыстарын, сылаас ытыстарын үрдүгэр просто айылҕаттан талааннаах дьоннор көрсүбүттэрэ. Петр Семенович Матаннанов диэн билин биһи ортобутугар суох. Олох кини Москваҕа тиийэн диискэ үҥкүүнэн аатырбыта дии алтонус сыллардаахха сөп. Уонна Виктор Филиппович Марков манна биһини кытта кэллэ, билин үҥкүү бэлэхтиэҕэ. Кинилэр наһаа үчүгэй сыһыаннарынан, сүбэлэринэн, амаларынан холобур мин үҥкүү эйгэлээх Дэбдиргэ бөһүөлэгэр кэллэҕим дии. Ол иһин хадара эппиэтинэс уонна иккиһинэн буолла кырдьык көмөлөһөллөр эбит туох эрэ күүс көмө баар курдук дии саныыбын. Чэ оннук хайаан. Холобура салайааччы быһыытынан дьону түмэргээн төһө ыарахан буолар эбитий? Оттон дьон биир көхньэм буолан аан бастаан буоллаҕына бу оскуолаҕа үлэлиир буоллаҕым. Дьэ ол иһин оскуола кыргыттарыттан бэйэм хастаах оскуола оҕолорун итак маннык Дьиэрэҥкэй диэн ансаамбыллаахпын, онтуойум эмиэ кэккэ ситиһиилэрдээх. Баай оҕо дьарыктанар. Бу иллэрээ сыл Москва куоракка Рождественские звезды диэҥҥэ баран гран-при Ити баар. Хаабай үрдүк ситиһиим Онтука кэпсээбэккэ олорор Ону буллана бу бастаан бэйэм кыргыттарбыттан хаҕалаабытым маннык дьүөгэлэрбиттэн, үҥкүүһүт учуутал кыргыттартан иин хаҕалаан баран онтук оннук хыстан бардахтарына били бэйбэлэрэр дьон умсыырар баллаа диэн умсыырар, интириэһиргиир, ким эрэ талаана таххар. Кыдьык хорохтор пенсияҕа таххан баран үҥкүүлүүллэр холобур. Оннук ээ. Оттон уонна киэһэ аайы түмсэҕит нэдиэлэ хаста түмсэн дьэ ол? Дьон тойбут арааһынайдаах. Онно манна бараары гыннахпытына боруоса күҥҥэ иккитэ үстэ дьарыктанан күн аайы дьарыктанабыт, конечно, улахан фестивалларга иһин бараары гыннахха тэбэнии, сахсыныы бөҕө буолабыт. Онтон мээлэ оттон уһун уһун оттон маннык оскуолаҕа эмиэ үлэлээх дьон бириэмэбит суох буоллаа дии. Инньэ гынан оттон нэдиэлэҕэ биирдэ мустуохпутун мустабыт или холобур кыратык олорон түһэбит. Наһаа да үҥкүүлээбэтэрбит маннык мустан ылабыт. Уонна оттон кэккэ чаепитиялары, бырааһынньыктары эмиэ ылабыт. Төрөөбүт күннэри итинник. Бырааһынньыктарга ген. Онто хаама саастааххыт холобура хас саастаах буолар эбитий? Саамай саастаахпыт алтон хетте. Сэттэтэ. Ээ, олох адьар кыргыттар эбиккит. Маннык Аха, 75. 75. Сыанаҕа таҕыстаххытына бары тэҥ буолан хаалаҕыт дииллэр дьоннор. Көстүүгүт барыта биир буолар диэн. Инньэ гынан наһаа астыналлар олох. Уопсана үҥкүү киһини наһаа киэргэтэр быһыылаах. Киһи сирэйдиин сырдыыр. Бытта. Манны көрдөххө олох бары кыргыттар курдуккут. Ким даҕаны кырдьык бу хаастаах ол хаастаах диэбэккин. Оннуттан маннык гастролга барыахпытын баҕарабыт. Уопсайынан манна Ытык Күөлгэ тэрээһин буолла даҕаны олох икки илиибитинэн олох кыттабыт. Барарбытын кэлэрбитин наһаа сөбүлүүбүт. Үөрэнэн хаалбыппыт. Оттон киһи маннык сыанаҕа таххыбатаҕына тугу эрэ тиийбэт курдук буолан хаалар эбит сөп. Оннук курдук дьэ бүгүн барабыт мустабыт, астын барабыт мустабыт диэтэххэ сразу олох үчүгэй биир киһи курдук кэлэммит бэлэмнэнэммит. Уонна буллаҕына биһи хас сыллаахатый? Иллэрээ сыл бэйэбит кыыспыт Лопатина Наталья Владимировна, Лопатина Татьяна диэн наһаа ынырык талааннаах кыыстаахпыт Дэбдиргэттэн эмиэ төрүттээх бэйэтэ маннык операторскай үөрэхтээх манна үлэлиирдэ. Кини буллана диске оҥорбута. Биһини специально ити туохха чөркөөххө оҕо куйурдуур куйурдуу турар били туга барбыт Ойуунскай алааһыгар. Ол онно туохтаан ыҥыран үҥкүүлэрбитин барытын айылҕаҕа устубута. Инньэ гынан биһиэхэ наһаа үчүгэйбитигэр өйдүү саныы сылдьарбытыгар дискэлээхпит. Ол дискэбитин сүрэхтээбиппит. Мантан ордук уонна туох нааданы өйдөбүнньүк хааллаҕа диэбит да. Аха. Чэй баҕай. Дьэ махтанабыт бачча ыраах дойдуттан кэлэҥҥит биһиэхэ кэлин күүгүтүн бэлэхтээбиккитигэр. Уонна өссө биир бэлэхтээх кэлбиккит. Өссө биир бэлэхтээх. Биһиэхэ буолла бүгүн эмиэ биһини кытта бииргэ кэллилэр. Биһиги киэҥ туттар, дэриэбинэбит киэҥ туттар үҥкүүһүтэ айылҕаттан наһаа талааннаах Виктор Филиппович Марков Уонна кинини кытта партнершата Айталина Дардовна Аргунова диэн Көмүс күһүн диэн эмиэ биир үҥкүү түмсүүтүн бөлөҕүн салайааччыта. Дьэ көрүөҕүн. Баҕалыста. Костячаан, сиэним кэллэ. Бүгүн биһиэхэ сиэммит Костя Седалищев кэпсээн кэһиилээх тиэн кэллэ. Баһаалыстыгар сүөҕүн. Костя, дорообо. Үтүө күнү Бүгүн тугу кэпсиигини биһиэхэ? Үтүө күнү күндү көрөөччүлэрбит, гостиларбыт. Мин эһиэхэ бүгүн кэпсиэхпин баҕарабын селфи туһунан. Селфи? Селфи. Билиҥҥи үйэҕэ селфибыт ынырык аатыран турар. Хас биирдии киһи туттар, хас биирдии киһи күнэ түһэр уонтан тахха хорохтор биирдиилэ хорохтор сүүрбэлиитэ онтон биллибэт сэр. Онтугар ааҕан билбэппит, истиэппит. Аха, эһи селфидан төһө туттаҕыный? Бу олорааччылартан кырдьык ыйытыахха да ким туһанар баар эбитий? Дьара. Кэргэн бырааһынньыктарга постоянно туттабын. Удобнай. Бу хаҥа дьылга олох Фотограф наата хоох диye. Вот. Кыдьаҕас дьоннор ураҕас диэн Ураҕас диэн. Сахалы. Аха. Микрофоны. Чара. Миэхэ эмиэ бу ол селфи палка бэлэхтээбиттэр, ону улаханнык туһана иликпин. Эрээри бу маннык бары хаартыскаҕа бу баар мустубут дьон бара батар түһэргити түһэргэ үчүгэй диэн бэйэм сөбүлүүбүн. Дьахата бүгүн ровно ол туһунан кэпсии кэллэ биһиэхэ Костя. Дьэ, тардан кэбис. Селфи Бу японецтар айбыттар тоҕуһун хас ыраһылаахха өссө ырааппыт айбыттара. Бастаан ылабыт топпутун палкабытын, телефоммутун урабыт. Сөп. Костя, оттон ол иннигэр сюжет сюжетта Биир сюжетта Простыганы билин сюжетынан бастан көдөрөсө. Ол кэлки кэпсиэм. Ол ордук болу. Селфи диэн өйдөбүл 2002 сыллаахха киирбитэ, онтон 2013 сыллаахтан олоххо күүскэ туттуллар буолбута. Боростуойдук эттэххэ, селфи диэн киһи бэйэтин бэйэтэ хаартыскаҕа түһэриитэ буолар. Селфины оҥоруу уонна хаартыскаҕа түһүү эмиэ туспа араастаах буолар эбит. Груфи, бөлөҕүнэн түһүү, ол эбэтэр групповой селфи. Маны түһэргэ монопод үчүгэйдик барсар. Бу тэрили өссө 90 сылларга Японияҕа арыйбыттар эбит. Duckface, экстрим селфилэр. Шуфис, сиркилэн өҥүө, фелфи. Селфига түһүү араастара муҥура суох элбэхтэр. Ол эрээри этиллибит алта көрүҥ саамай туттуллаллар. Эн селфины хайдах ылынаҕыный? Мин селфины я тон астынабын. Так чэйин эттэххинэ бэйэм улах улаханнык түспэппин. Наар маассабай элбэх буолан артахпына доҕотторбут диэн кытары. Селфи андыгы үйэҕэ хайаан да тутуллар. Эдэр оҕо туттар тохтор буллаай. Холобура мин бэйэм туттабын. Селфини. Отунду баннык инстаграмна төдөм майда. Мин санаабар фотосессияға даҕаны, селфига даҕаны ракурс улахан оруолу оонньуур. Например, уһукпутун баҕарар кыргыттар аллараа ракурстан түһэбит. Онтон кыргыттар кистэл, кыргыттарга кистэлэҥ буолбатах, бары ыран көстүөхпүтүн баҕарабыт. Оччоҕуна уйаҕас өттүттэн боковой ракурс буолар буо. Биир күҥҥэ төһө элбэхтэ селфилигитий? Биир күҥҥэ. Ин орто диэххэ. Наһаа ол кыргыттар ин курдук элбэхтэ ин буотах. Главное Икките биирдэ буолуо. Селфи ордук эдэр ыччат ортотугар туһаныллар. Эрээри бу билиҥҥи кэмҥэ эдэрдиин эмэнниин бара тутталлар. Үөрэхтээхтэр селфига түһүү киһи туһунан элбэҕи кэпсииргин этэллэр. Үтүө да мөкү дөрүтэ элбэх. Дьиҥинэ ылан көрдөххө, ким хайдах ылынарынан уонна өйдүүрүнэн буоллаҕа. Дьара иһиттибит ти селфини хайдаҕын. Аны бää туох тиһаныгытый? Билиҥҥи үйэҕэ селфи Наада духуохту. Наада духуохту. Саамай наалаах тиһаныгыт тиэ. Били элбэх киһи иһин маннык түһэрэ болдаҕа дьыбыт да. Оннукка аналлаах болу. Бу монопод диэннэрэ элбэх киһи түһэн аналлаах сап. Бу барын ыйпыкыт те. Хайдах атлассыбыт дии уонна хатан тутуохха олоробут диитта. Ата сытар дии. Хаамын наадалаах э. Чэ аан бастаан бу телефоммутун лаппата аны урабыт сэ манты эриһинкэтигэр уонна телефоммутун холбуубут бу холбоотум Чere билин түһэн пробалан көрөбүт да. Дьэрэ тартыбыт. Чere билигин холбуом карта Бу селфи ааттаах болар да билигин түһэрдэххинэ? Туох диэн буолар? Билигин ааттаах груфи диэн буолар. Билигин аатынан, ха? Чere, раз. Ата элбэх буолу түһэргэ диэ. Оп, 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 хайда хайда бу. Дьэ, билэммит? Раз, два, три. Бу уже түстүбүт. Онтон, Костя, бу телефон тутулуга хуохта, любой телефон киирэр дэтикке? Манныкка любой телефон киирэр. Ити билиҥҥи андроидтартан, айфоннартан ханнык бар телефон киирэр. Ханнык баҕарар дии. Ханнык баҕарар той. По плюс оны бэйэтэ сибээстэһэр. Ото техническим, по физическим причинам. Ол маны баттыбыт кнопкатын телефонбутунан ону бэйэтэ же булан баран же түһэрэн кэһэр. Şey удобный болар. Или же таймы туруохун сөп. Тэн бэҕэ билэҕит. Дьигинэн билиҥҥи үйэҕэ олус наадалаах диэбит да. Отой наадалаах. Сөп. Маны, например, бу түһэрдим си. Ону холобура билин хайыам маны уже Инстаграмга угуохпун сөп, Фейсбукка, ВКонтакка, аха, угу. Угучулан, аха, бу кытыбытын туһунан. Хорошо. Онно Онно көчөҕүнэ биһиги эфирбытын элбэх киһи көрөр да. Чэ, чону бары биһи эмиэ түһүөххэ Захар Иванович баһалыста манна. Эмиэ туһаныахха буолла селфига. Ере. Ере өссө бидде. Өссө бидде. Чэрэ. Бää программ кыраватта? Захар Иванович таҕын да. Уонна ханна баттыбыный? Биһи билим мана баттаатыбыт. Дьэ, бары барбыт да. Мин баттыбын да уонна. Аха, не баттаар ди. Уонна бары көстүбүт Көстөбүт. Эбэтэр манна ортотугар кэлэбит. Во-во-во. Буду, буду. Сera манды gühe манды кынабыт. Раз, два, три. Уварда, уварда, уварда. Дьэ бу сиэммит кэлэн аныгы туох селфи туһунан кэпсээтэ. Өссө ким эмэт вопростаах буолуо? Ыйытыылардаах да уохта. Уохта. Аха. Костя махтаныаҕын. Бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар. Сөп. Дьэ, уонна бу ыраахтан кэлбит мааны ыалдьыттарбытыгар, студиябытыгар кэлэн үҥкүүлээбиккитигэр сүрдээҕин истиҥник махтанабыт. Уонна күндү кэлээччилэрбитигэр эмиэ биһини кытта бииргэ буолбуккутугар истиҥник махтанабыт. Онон куруук үөрэ-көтө сылдьын, доруобай буолун уонна аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри. Оттон билигин Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саха эстрадатын артыыһа Герман Степанов баһаалыста. Петр Тобулатов тылларыгар уонна Аркадий Алексеев мелодиятыгар «Тула өттүм, тула хаар» ырыаны бары бииргэ ыллаһыаҕын.